Ngo ni vya Noheli. Umve, nivyo nyene je sindenzako. Reka gusa. Ndakwihambira. Daniel. Ndakwihambira kweli. Nkundakira Reka gusa. ntacyo tuvugana. Jewe rero umviriza, ico wanyemeye utegerezwa gishitsa ku Noheli, ntegereje Je gusa kwambara impuzu. Nyindekere. Umviza, uno musi utavyimbaye je ndakwihambira, ndakwihambira. Ngo ni vya Noheli. Yo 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 yo. We. Dema. Ni sawa. Meze neza. Nako neza. Ni meza kweli, ndabona watagase nawe. Wapi, birasanzwe nyene. Urazi rero ninje kubaza ukuntu twopanga akarere, ukuntu bizosohoka, umva zogenda gute? Gusohoka jewe dusohoka? Eh. Reka shafise umugabo w'ikashi. Igikashi ry'umugabo wawe mbona ku nzira umenga aratekereje n'igikashi Aritonze. gute? None gashawe witonze katondera abandi canke agatonderwa? Mukirabenga aho nyene mana, ahubwo ndumva ni hatari. We niwe werera ko umugabo wawe, kuko ngaho urinze umubwira ati dushore ya mpene yo mu nzu, ategerezwa kubikora. Ahubwo navyo iby'iwanje. Eh? Ngoma nzobikura koze kumanura, ndafise umugenzi mwiza. Urumva ntafise umugenzi nka wewe. Nogumye nyene mpumirije mpuniye sindabibone. Ngomba ndamwereke ko tutavuganye, twese twahuye ibirenge vyirabura. Bimaze none ibirenge vyirabura. Nuwabona birananiye nzoca nza kukugisha iyindi nama. Ndazi ntibizonanira. Mpaka nanjye ndamwifatiye nkuko nawe wifatiye umugabo wawe. Ko turi abagenzi, je sinofatwa mu ryinyo nawe ubibone. Kwekere. None byumvikane kubera ko ije nanjye ntashaka kubaho nk'abantu. Ubaho nk'abandi gute? Je rimwe ndagusobanurira ikintu jewe uvyumva kandi je undekereje kugumugorera ubwenge je kizeje kugumugorera. Wena nawe wagenda guta urangurira impuzu naje nk'abandi. Nenda kugura impuzu, je ndimo ndakubwira amafaranga aragoye. None kira ko Noweli je ni ngombwa wambara impuzu nshya? None maze kwambara kangahe ku Noweli? Maze kwambara kangahe ku Noweli? Maze kwambara kandi rero ubu usigatanire ufise maze kwambara kangahe? None maze kwambara kangahe nyene? Uri umugabo bwoko ki? Kuburyo ikintu cyose jewe ndagusabye atana ndi mukimpa. Uri umugabo bwoko. Urumva arabatambara ku Noweli. Ndaruka impuzu wanguriye utarantwara. He? Urumva utambaye ku Noweli urahwera. Aho yasugufa ndabonekana nabi mu bandi bagore nka jewe. Uretse abagenzi banje bose nta n'umwe ataba yambaye. None uko kwambara ugira ngo je yaba amafaranga ndayafise noheba kukwambika? Urayafise ko wambara mugaje sidambare. Ubwo umuntu agusigurira ati umviriza, ku Noweli si iminsi yose uronka amafaranga. Apana kuvuga ngo si imisi yose uronka amafaranga. Turatunze ibintu kucoshora ivyo nyene namukangurira. None nk'ubu ufate nk'impene ngiremeke ngo ngiye gushona ndakugurira impuzu, none akagori tugatera uretse je kuniranisha. None wa umaze kungura impuzu nkambara. Ibindi biraza mu nyuma. Ne sinkora. None nku Sinkora. Oya. Hari ikintu wewe ntagukorera. Ngurishe rero burya Ni ikihe bugori. kintu wowe usaba sindagikora? Ngurishe burya bugori dusigarane inzara ngo ngiye kugurira amahoro. None ndagira uragabanya mukagura ibikwi ukagurisha ivyo ubona vyo nkuviramo impuzu. Sawa, nce ndavyibuka. Aha rero urazi umugambi wariwo wibaza mbere bijya bintu mwana mwana uvugira hana kaya kagore yambara akagore ka sindavyumva. Akagore kahe? Ugomba bija kubitaba. Aha, Nije ndiko ndabikubwira si nyamugore. Sawa, ubu rero ibintu birahindutse, tugende kurya mugore ambwira ko ngene yoza kugosha ngaha akakubwira vyakubwira kugeza yaho dusigara tudahuza ngaha mu rugo. Wowe uza kurwanya urugo rw'abantu uraba. Urugo rw'abandi hehe? We genda. Je mwereke yoza Urwane. Turagera aho tugenda, turagera tugenda ku neza ku nabi tugende bakubwira amajambo kizire kuza ushika ubwira amajambo ngo bigenze gute. Mama Nowela mano yama Noweli niyo uzorya. Utegerezwa kuzingurira, je ntavyumbarira ngaha. Jafata. Ku munsi wa nawe ntegerezwa kwambara Jafata isara impuzu 20. wanyemereye. Shaka Tuzoza. utigurishe, je ngaha naco. Ngo ni vya Noheli. Umve, nivyo nyene je sindenzako. Reka reka. Ndakwihambira. Daniel. Ndakwihambira kweli. Nkundakira Reka ntacyo gusa. tuvugana. Jewe rero umviriza, ico wanyemereye utegerezwa gishitsa ku Noheli, ntegereje Je gusa kwambara impuzu. Nyindekere. Umviza, uno musi utavyimbaye je ndakwihambira, ndakwihambira. Ngo ni vya Noheli. We, uri kugaho yemuka, ivyo nibiki? None si uyu nyene, si uyu mugore wanje ariko arambwira ngo ndamugurire Abandi impuzu ku bavyuka kuja Noheli. gukora nabo muvyuka mugwa. Abandi mu gitondo bavyukira ku gahori bakaca baja gukora, nawe mwe muri mwe. Umviriza, je gusa je nazo ndogirwa. Umviriza aba bandi, je umugore wanje mwumve mwumvirize, je ariko arambwira ngo ndamugurire impuzu za Noheli nawe dufise isori 20 z'ibigori. Ivyo je ngaha navyimbarira. Umviriza, utegerezwa kuzingurira, utegerezwa Je nazo ndakugurira. kuko nta kuntu wonyemera ikintu ntugishitse. Ndakugurira isori 20. Genda kwinagira utazimpaye. Wewe wa mugore ukampenda ukampendagiza. Ngo ni ndamuhenda ngo njya ndamufate ngo ujya ayo wari wafashe umugabo wawe. Je ndamwifatira. Emwe je ndamwikundira. Nta vyo kuza kumufata ngo ujya uriko uramufata. Emwe oya muheraba cyambere uza kumpendagiza uraba inzu mbamo nibayemo. Wenda kubwira none suyu. Nibara nibara. Suyu. Wowe se wowe wajya muhira waje uza kubwira umugore. Uro mama ngo ndamugurire amahuzu. Kumbe na wewe narakubwiye. None ubona vyari arimo aragirira umuganga. Ingo ntizubace kumwe kandi nkaho hazosubira kugufatira muhira iwanje. Tugere cyo kwiyokera iwacu. Allah Allah Allah. Mesha mugabo wanje ngo twigire mu nzu. Ego. Urugendo rwiza nka otarako.